ya pamzere umenewu. Pano ndi apemphe apampando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, kuti abwere atiuze kuti apeza chani. Zikomo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, aspiring candidate for the presidential election for Malawi Congress Party, komanso running mate yanu, Engineer Vitumbiko Mumba, Commission yawunikira mapepala anu amene mwatibweretsera masana ano, ndipo mongogwirizira zikuoneka ngati zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha chimenechi, mapepala taalandira, koma tikudziwitseni kuti commission ikakhalanso pansi tikamaliza ntchito yonse yolandira mapepala kuti tikatsimikizire kuti zonse zofunikira pa malamulo zilipo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri apampando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja. Olemekezeka amayi ndi abambo, chifukwa chokuti Malawi Electoral Commission yalandira mapepala a candidate athu, ndiye pano tapasa mpata kuti atipase speech yawo ngati candidate. Ndi chaulemu kwa ine kuwapempha His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kuti atilankhule. Zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, Speaker of the Malawi National Assembly and First Vice President of the Malawi Congress Party. My Lady Justice Annabel Mtalimanja, Chairperson of the Malawi Electoral Commission, and all the commissioners of the Malawi Electoral Commission here present. I have a whole list of people I needed to recognize, but my time is very limited. Amalawi anzanga, mzaka 5 zapitazi tadutsa mavuto ambiri ngati dziko, zomwe ndine ndemwe sinkayembekezera mmene ndalowa mboma mutandisankha kuti ndikhale president wanu mchaka cha 2020. Ambiri a inu mukadali pa mavuto, koma mwapirira. Ena mpaka pano mukadalira maliro chifukwa cha abale amene adafa chifukwa cha COVID. Ena mukadali muululu chifukwa cha omwe anakusiyani chifukwa cha kolera. Ena chifukwa cha mphepo ya Ana ndi Gombe ndi Freddy, komanso ena chifukwa cha ng'amba yomwe idawotcha minda yanu kukusiyani pa chipsinjo cha njala. Ena mukadali muululu chifukwa cha okondedwa omwe atayika pa ngozi ya ndege. Komanso nonse mukadavutika chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya zinthu mdziko lonse lapansi. Sichinali cholinga changa kuti mavuto onsewa atigwere, chifukwa cholinga changa chinali kuthana ndi mavuto ankhaninkhani omwe tinawapeza kale monga umphawi, kusowa kwa ntchito ndi kulima chakudya chokwanira. Komano popeza pamwamba pa mavuto onsewa Panabweranso ena atsopano, nakhala ngati kuti ndi banja lomwe lili pa vuto la umphawi ndi njala, koma nkupezeka kuti litangoyamba kusowa vuto limeneli, lapezekanso kuti lagweredwa matenda, lachitidwa maliro, laberedwa katundu, komanso lagumulidwa nyumba. Ndiye tikati tinene moona mtima, dziko lathuli ndi banja loti linapanikizika zaka zimenezi. Ndiye mavuto atafika potere, mtsogoleri amakhala ngati kholo lomwe likuyenera kuonetsetsa kuti anthu apabanja asamalirane, makamaka chifukwa choti anthuwo nzachidziwikire kuti akhala okhumudwa kuti zina zomwe ankayembekezera sizinachitike kamba kamavuto omwe adabwera mwadzidzidzi wosayembekezeka. Ndiye ine focus yanga monga kholo mzaka zimenezi inali zinthu zitatu: kumanga zitukuko zambiri zomwe zinagumuka, kupulumutsa miyoyo ya Amalawi pa mavuto ogwa mwadzidzidzi, kupereka ndalama zothandiza mabanja ovutika ndi umphawi ndi njala, kukonza kayendetsedwe ka mabungwe a boma potumikira Amalawi, komanso kuyanjanitsa Amalawi kuti tisakhalire kulozana zala kapena kumenyana pa ziwawa zomwe zatigwera pa zowawazi. Zinthu 5 zimenezi ndi maziko omwe tayala ndi cholinga choti mu second term yanga, poyamba 2025 ino mpaka 2030, zinthu zomwe titabweretse, zintchito ndi chuma kwa achinyamata, azimayi ndi abambo nonse, zikhale mchimake. Tikatere ndiye kuti nsima ya chitukuko tayimaliza kukandira, ndipo kwatsalaku ine ndi a Vitumbiko Mumbawa kuti tikuichakule, kuyiphula, kuyipakulira, aliyense wa inu mudyere pamodzi. Ndikudziwa kuti njala yopeza bwino mwayipirira nthawi yayitali, koma ndikudziwanso kuti popanda ino zitukuko zomwe tayala mdziko muno sizikadachitika. Ndiye pempho langa loti mundilole nsima ya chitukuko takuthyakulayi tikuphulireni komanso tikupakulireni, kuti ine ndi a Vitumbiko tipititse chitukuko chanu patsogolo. Putting people over politics, chifukwa mwakhala mukuona nokha masiku apitawa kutolo titachedwerapo, koma mtsogoleri wodziwa kuphikira anthu zabwino ndi ineyo, pamene enawa ngakhale mithiko ndi mapoto ali nawo, zochita zawo nzamasanje. No ziwawa, no ndewo, no phokoso, mfundo zokhazokha. Dziko lathu ndi lamtendere, tonse ndife abale. Zikatha izi, ubale wathu upitirirabe. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse. Kwambiri. Zikomo kwambiri. Pano ndipemphe apampando a Malawi Electoral Commission azatipatse uthenga wochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Sangwani. Ma commissioners a bungwe la Malawi Electoral Commission.